Saudara, seperti Natal, begitu pula Paskah. Zoals de kerst, zo is het ook met Pasen. Yesusnya sebagai figur sentral itu sudah hilang. De Jezus die als centrale figuur is al voorbij. Coba lihat Paskah ini. Kijk naar deze Pasen bijvoorbeeld. Jelas itu merayakan kebangkitan Tuhan Yesus. Dat is duidelijk dat het viert de opstanding van Jezus. Tapi kelinci dan telur lebih terkenal dari Yesus. Maar merkwaardig is dat die konijn en die eieren meer bekender hier in Nederland. Begitu pula Natal. Zo is het ook eigenlijk met de kerst. Figur sentralnya itu Yesus karena merayakan kedatangan Tuhan Yesus. Eigenlijk de centrale figuur is Jezus die gekomen is op de aarde. Tapi Sinterklaas lebih terkenal. Sinterklaas blijkbaar weer bekender. Betul, rusa salju lebih terkenal juga dari Yesus. Die verhaal over die Santa Claus is bekender. Ya. Yesusnya di mana? Waar is Jezus dan? Mengapa itu bisa terjadi? Hoe komt dat het kan gebeuren? Karena gereja yang bersalah, saudara. Omdat de kerk ook de schuld aan heeft. Tidak membuat Yesus gampang dimengerti oleh dunia. Dat de kerk eigenlijk de figuur Jezus niet zo gemakkelijk uitlegt dat begrijpelijker is voor de wereld. Minggu lalu, vorige week, dengan keluarga Paul Jok, Bengwi dan Tris, kami ke Amsterdam. Ben ik met de familie van Jok naar Amsterdam gegaan. Kami lihat di depan gereja yang kami mau layani kira-kira 50 meter gitu jaraknya. En zag ik 50 meter voor de kerk waar ik ga spreken. Saya melihat itu bangunan gedung gereja. Ik zag een kerkgebouw inderdaad. Jelas sekali itu. Dat is vrij duidelijk. Tapi yang saya pikir kenapa kok orang-orang Islam banyak di situ? Maar ik dacht, waarom zijn er zoveel islamieten daar? Ternyata gereja itu sudah jadi masjid, saudara. Maar het blijkt, broeders en zusters, dat die kerk al een moskee is geworden. Padahal dulu orang-orang Belanda menjadi misionaris ke seluruh dunia. Kun je nagaan dat vroeger eigenlijk Nederland de bakermat is van de missionarissen die mensen gaan sturen naar Indonesië. Ya. Di Eropa hanya ada dua bangsa yang paling jauh perginya, saudara. In Europa zijn er twee volkeren die heel ver zijn gegaan. Satu Belanda, dua Spanyol. Eerst een Nederlander, de tweede Spanjaard. Ya. Masih ingat Christopher Columbus? Kent u de Christopher Columbus? Spanyol atau Portugis dia? Hij is Spanyol ya. Spanjaard. Siapa yang menemukan New Zealand? Wie heeft New Zealand ontdekt? Paling jauh itu di ujung selatan Dat sana. is het verste hoek van de wereld. Orang Belanda. Dat is een Nederlander. Kenapa namanya New Zealand? Waarom wordt het Nieuw-Zeeland genoemd? Karena ketika kapal mereka berlabuh di pulau-pulau itu, Want toen zij aan het varen waren in de haven, mereka pikir kayak Zeeland. lijkt het op Zeeland. Karena ada pulau-pulau kecil itu. Omdat er veel eilanden waren. Lalu mereka beri nama New Zealand. Dan hebben ze toen genoemd Nieuw-Zeeland. Siapa yang menemukan Manhattan? Die Wall heeft Street. Manhattan, New York ontdekt. Dulu namanya New Amsterdam. Vroeger heet het Nieuw Amsterdam. Orang Belanda itu. Dat was ook door Nederlander ontdekt. Siapa yang menemukan Australia? Bukan orang Inggris. Wie heeft Australië ontdekt? Dat is niet de Engelsen. Orang Belanda. Ook Nederlander. Siapa menemukan Papua? Wie heeft Papua ontdekt? Kenapa diberi nama New Guinea? Waarom wordt het genoemd Nieuw-Guinea? Karena orang Belanda pertama kali menemukan pulau itu. Omdat Nederlander dat eerst het eiland heeft gevonden. Belanda menemukan pertama Guinea yang ada di Afrika sekarang. Nederlander hadden toen Guinea in Afrika toen eerst gevonden. Nah, waktu mereka sampai ke Papua, kok sama orang hitam keriting juga kayak Guinea. Toen Nederlanders daar waren in Nieuw-Guinea, dachten ze, waarom lijken ze ook hetzelfde als de Afrikanen? Maka itu diberi nama New Guinea. Daarom hebben ze het eiland ook genoemd Nieuw-Guinea. Mengapa orang Belanda yang hebat dulu dengan penginjilan, dengan misionarisnya, sekarang seperti ini keadaannya? Hoe komt dat vroeger in Nederland met een grote ontdekkingsreizigers nu is geworden zoals nu is? Tiap kali saya ke Den Haag, saudara, Elke keer als ik naar Den Haag ga, terus lihat Grote Kerk itu, die grote kerk zie,
Saya membayangkan dulu nenek moyang orang Den Haag itu cinta Tuhan luar biasa. Toen verbeelde ik me dat Nederlander in die tijd de mensen hielden van God. Kalau tidak mungkin mereka bisa bangun gedung gereja sehebat itu. Als het niet zo is, dan kan het niet verklaard worden dat zo'n grote majesteitse kerk gebouwd wordt. Coba kalau dipakai euro sekarang itu berapa juta euro bangun gedung gereja sebesar itu. Hoeveel euro's zou dat gaan kosten voor dit gebouw? Sekarang jadi apa gereja itu? Wat is er nu geworden van de kerk? Sama sekali nggak ada kebaktian. Is er helemaal geen dienst meer gegaan? Mengapa itu bisa terjadi? Hoe is dat gekomen? Karena gereja tidak membuat Yesus adalah Yesus. Omdat de kerk Jezus niet afschildert, uitbeeldt als de werkelijke Jezus. Tapi dengan doktrin dan dogma yang memecah belah gereja itu yang ditonjolkan. Maar meer de dogma en de doctrinen die naar voren worden geschoven. Hari ini kita akan melihat Paskah dalam sudut pandang manusia. En nu willen we eigenlijk Pasen bekijken vanuit de menselijke ogen. Jangan melihat Paskah dari sudut pandang agama Kristen. Laten we niet de Pasen bekijken uit de christelijke leerstelling. Kalau kita bicara Yesus bangkit secara Kristen kepada orang-orang di Eropa, mereka akan menolak semuanya. Als wij vertellen dat Jezus is opgestaan, zoals nu het heden ten dagen in Europa wordt verteld, dan zullen niemand het geloven. Karena, tahu itu Kristen itu. Dan zeggen ze, ja, dat is natuurlijk de christelijke leer. Buktinya, begitu banyak orang Belanda yang nggak mau percaya Tuhan Yesus. De bewijs is dat er veel Nederlanders niet willen geloven. Ada dua hal yang kita mau lihat hari ini. Willen we twee dingen wat we nu vandaag willen bekijken. Mengapa Yesus harus mati? Waarom moet Jezus sterven? Lalu mencurahkan darahnya. En zijn bloed moet laten vloeien. Untuk apa itu? Waarvoor is dat? Nah, saya mau beri contoh ini kepada saudara. Ik wil een voorbeeld voor geven. Kalau saudara yang pernah dioperasi, Als u ooit geopereerd bent, atau keluarga saudara pernah dioperasi, misschien een van uw familie. yang diperlukan bukan cuma dokter yang hebat, Wat nodig is niet goede dokter, rumah sakit yang hebat, een goede ziekenhuis, alat-alat untuk operasi yang hebat, goede instrumenten om operatie te doen, bukan obat-obatan yang termahal dan terhebat juga. niet de dure medicijnen. Ada satu lagi yang perlu. Er is één ding wat nodig. Dokter sudah, rumah sakit sudah, obat sudah, alat-alat sudah, semua yang menangani sudah. Satu yang belum. Apa We itu? hebben alle dingen genoemd, maar er is één ding wat nog belangrijker is. Nah, itu dia. Bloedtransfusie. Dat is Transfusi darah. Siapa yang ngomong tadi di sebelah mana? weer. Oh, di belakang. Tepuk tangan. Buat ibu dokter. Betul, saudara. Het is werkelijk, broeder en zusters. Semua orang yang mau dioperasi, keluarga diminta nyiapkan darah dulu. Iedereen die geopereerd moet worden, wordt gevraagd aan familieleden voor een bloed. Semua sudah beres. Kalau darah tidak ada, operasi nggak bisa jalan. Alles kan in orde zijn, maar als er geen bloed is, dan kan de operatie niet ondergaan. Saudara tahu nggak Paskah itu artinya transfusi darah untuk kita? Weet u eigenlijk de betekenis van Kematian Yesus sampai kebangkitan. Dat is de dood van Jezus Christus tot zijn opstanding. Ketika dia menyerahkan darahnya, mencurahkan darahnya, Op saudara, het moment dat Jezus zijn bloed heeft gevloeid, itu transfusi buat kita orang-orang berdosa. dat betekent dat God zijn bloed afgeeft als een bloedtransfusie voor ons allen zondaren. Darah sudah ada, Bloed is er al. perlu diperiksa lagi. Moeten we verder onderzocht worden. Ada penyakit tidak? Is er ziekte in het bloed? Apalagi kalau ada AIDS itu orang tidak mau semuanya. Als er AIDS is, dan AIDS-virus, dan wil niemand dat hebben. Jadi kematian Tuhan Yesus Dus het betekent dat de dood van Jezus, jangan dilihat dari agama Kristen, dat moeten we niet uit de normale gangbare christelijke leerstelling. lihatlah dari fakta hidup sehari-hari. Dan moeten we kijken uit de dagelijkse feiten in het leven. Saya tidak tahu kalau di dokter gigi, Ik weet niet hoe het is in tandheelkunde, tapi kalau di dokter umum, karena saya menyekolahkan 11 anaknya jadi dokter, maar in de medische wereld, dulu sebelum orang tahu bahwa di dalam darah itu pusat semua penyakit,
vroeger toen men nog niet wist dat in het bloed de bron is van alle ziektekiemen. Juga di dalam darah itu pusat kehidupan. Dat ook tevens in het bloed de bron is van het leven. Maka dunia kedokteran zaman kuno dulu, saudara, kalau melihat orang sakit langsung dipotong. Ada apa di dalam? Karena tidak tahu. Langsung operasi begitu dulu. Hebben ze vroeger uit onwetendheid gedaan, als iemand ziek is, direct open gedaan worden, geopereerd om te kijken wat de ziekte is. Nah, sampai suatu hari dunia kedokteran berubah, mengalami revolusi yang luar biasa. Totdat op het moment de medische wereld zo'n opgang krijgt, dat men meer wist. Itu karena ayat ini, Imamat 17, ayat yang ke-11. Door deze vers, door Leviticus, 17 ayat 11. Leviticus 17 vers 11. Jadi Alkitab ini buku yang pertama di dunia menuliskan bahwa nyawa itu dalam darah. De Bijbel eigenlijk het eerste boek wat schrijft over het bloed, dat in het bloed leven is. Ayat ini menjadikan revolusi dunia kedokteran yang hebat sekali. En dit vers maakt een bijzondere vers voor waarheid. Ya, silakan dibaca ayat 11. Ik zal het even voorlezen, vers 11. Want de ziel van het vlees is in het bloed. Ya, cukup sampai situ saja. Jadi sejak ayat ini ditemukan oleh dunia kedokteran, maka berubah total dunia kedokteran. Nou, sinds dit vers wordt ontdekt in de medische wereld, verandert de hele kijk van de medische ten opzichte de ziekte. Maka itu semua dokter kalau meriksa pasien, yang pertama pasti tekanan darah diperiksa dulu. Daarom onderzoekt een dokter eerst als iemand ziek is de bloeddruk. Nggak ada hidungnya diperiksa kuping, nggak, bukan itu dulu, sudah. Niet eerst je neus of je oor. Tapi tekanan darah dulu. Maar eerst het bloeddruk. Dan lihat juga faktanya. Kijk, de feiten ook. Mengapa Tuhan melarang kita makan darah? Waarom verbiedt God dat wij bloed eten? Itu tidak ada urusan dengan surga atau neraka, tidak ada. Dat heeft niets te maken met hemel of neraka, ya. Itu masalah kesehatan. Dat heeft te maken met gezondheid. Karena semua penyakit orang ada di dalam darah orang itu. Omdat het feit is dat alle ziekten zich concentreren in het bloed zelf. Maka itu kalau dokter ingin tahu orang itu sakit apa, harus periksa darahnya. Daarom onderzoekt de dokter als iemand ziek is, eerst het bloed. Jadi kalau orang makan darah seperti orang merebus air got, saudara. Dus je kan concluderen dat als iemand bloed eet, dat je eigenlijk een vies, veronreinigde water uit de sloot ging drinken. Jadi walaupun itu air got direbus, tetap kotor juga. Dus wat je ook doet om dat vies water te doen reinigen, dat blijft vies. Sama seperti darah. Zo is ook met bloed. Nah, ini ayat luar biasa. En deze is bijzonder vers. Jadi untuk mentransfusi darah supaya manusia hidup lepas dari dosa. Dus om bloed te kunnen transfuseren, opdat men wordt bevrijd van alle zonde, harus lewat darah Yesus. Moet alleen maar door één bloed geschikt worden. Amin. Tidak ada darah yang lain. Er is geen andere bloed. Maka itu agama apa saja di dunia ini, daarom welke religie dan ook, bahkan konsep apa saja di dunia ini, welke konsep dan ook, tidak ada yang seperti Yesus Tuhan kita. Dat kan er niet zoals Jezus onze Heer. Mencurahkan darahnya, die zijn bloed heeft laten afvloeien. Karena dia ingin mengganti darah kita yang kotor. Opdat onze, zeg maar, verontreinigde bloed gewassen kan worden. Nah, karena nyawa orang hidup ada di dalam darahnya. Omdat de ziel van de mens in zijn bloed is. Jadi kalau ada orang transfusi darah, dus als er iemand getransfuseerd wordt, sebetulnya hidup orang itu sudah diganti dengan hidup yang punya darah itu. Dat betekent dat eigenlijk het leven van die persoon die getransfuseerd is, al vervangen wordt door het bloed van die
degene die heeft gegeven. Karena hidup orang itu dipindahkan ke tubuh kita. Omdat het leven van die persoon eigenlijk wordt getransfuseerd naar de andere. Kok seperti mukanya nggak semangat begitu, saudara? So it's like een beetje vrolijk. Hè? Saudara nggak senang ditransfusi dengan darah Wees Yesus? je niet blij dat u getransfuseerd wordt? Betul, luar biasa bukan? Ja, het is toch geweldig? Ada hidup yang luar biasa dalam hidup kita. Er is een bijzondere leven in ons leven. Maka itu hanya gereja atau orang Kristen yang ada perjamuan kudus. Dus daarom is alleen in de kerk een heilig avondmaal gehouden is. Itu karena darah Yesus diberikan, ditransfusikan ke hidup kita. Dat komt omdat het bloed van Jezus in ons getransfuseerd wordt. Jadi kalau semua kita ditransfusi dengan darah Yesus, Dus als iedereen de transfusie krijgt van het bloed van Jezus, berarti hidup siapa yang ada di dalam kita sekarang? dus wiens leven is in ons leven dan? Van Yesus. Jezus. Luar biasa. Coba kita buka Galatia 2, 19 dan 20. Galaten 2 vers 19 en 20. Paulus mengaku seperti ini. En Paulus heeft dit gezegd. Ya, silakan dibaca Galatia 2, 19 dan 20. Galaten 2 vers 19 en 20. Want ik ben voor de wet gestorven om voor God te leven. Ya. Maar met Christus ben ik gekruisigd en toch leef ik. Dat is niet meer mijn ik, maar Christus leeft in mij. Amin. Terus? En voor zover ik nu nog in het vlees leef, leef ik door het geloof in de Zoon van God, die mij heeft liefgehad en zich voor mij heeft overgegeven. Katakan amin, saudara. Zegt amen. Karena inilah arti Jumat Agung dan Paskah. Want dit is de betekenis van de Goede Vrijdag en Pasen. Karena Yesus menyerahkan hidupnya, menyerahkan nyawanya untuk kita. Omdat Jezus zijn leven aan ons heeft overgegeven. Sehingga kalau sekarang kita hidup, Zodat als wij niet mogen leven, bukan kita lagi yang hidup. niet ik die leef. Siapa yang hidup? Wie leeft in mij? In ons? Tuhan Yesus. Jezus Christus. Dan itulah kebenaran Paskah. En dat is de waarheid van Ini bukan soal agama, Dit spreekt niet over religie, tapi soal kehidupan. over het leven. Bahwa sampai hari ini orang yang operasi masih perlu transfusi darah. Dat mensen die tot nu toe leven, die hebben nog transfusie nodig. Jadi kalau saya nerangkan kepada orang-orang yang belum percaya Tuhan Yesus, Dus als we tegen de ongelovigen gaan vertellen, jadi sama seperti kalau kamu sakit terus dioperasi harus ada darah dipersiapkan. zo moeten we ook vertellen, zoals je ziek bent, ook transfusie nodig hebt, dan moet het ook bloed nodig hebben. Dan di antara semua tokoh di dunia ini hanya Yesus yang pernah memberikan darahnya buat manusia. En van al die bekende mensen hier in de wereld, alleen Jezus is het degene die het bloed heeft afgestaan. Amin. Amen. Tidak ada orang lain. Er is geen andere. Maka itu kita harus bersuka cita kalau Paskah Wij zijn begini. hier in deze tijd van Pasen. Karena luar biasa. Omdat het bijzonder is. Saya tunjukkan ayat yang lain. Ik zal een andere vers aan u. Supaya kita makin yakin, makin percaya. Dat wij overtuigd mogen zijn en mogen geloven. Yesus sudah memberikan nyawanya buat kita. Dat Jezus zijn geest heeft gegeven aan Ya. ons. Kitab Roma, In Rome, pasal 1 ayat 16. Romeinen 1 vers 16. Semua yang Yesus kerjakan ada di dalam Injil. Dat alles wat Jezus heeft gedaan, staat er in de evangelie. Nah, ada apa di dalam Injil itu? Wat staat er in de evangelie? Ayat 16 ini Tuhan menunjukkan. En in vers 16 heeft God laten zien. Want ik schaam mij het evangelie niet. Want het is een kracht Gods tot behoud voor een ieder die gelooft. Eerst voor de Jood, maar ook voor de Griek. Amin. Amen. Injil itu kekuatan kuasa Tuhan yang luar biasa. Evangelie is de kracht Gods. Yang diperlukan cuma percaya. Wat wij nodig hebben is geloof alleen. Saya beri contoh lagi, orang mau operasi. Ik zal een ander voorbeeld over operatie. Kalau orang itu mau dioperasi lalu darah sudah dipersiapkan, En als iemand geopereerd wordt en het bloed is al klaargelegd, apakah pasien itu perlu periksa dulu kantong darah itu darah benar atau sirup? heeft de patiënt zo gedaan dat ik wil eerst kijken of het inderdaad een bloed is of een andere vloeistof. Bukan soal nggak sempat, ini bicara soal percaya atau tidak. Het gaat over geloof of niet geloven. Geloof jij dat het in je zak inderdaad bloed is? Percaya. Wij geloven. Kalau sampai
orang atau keluarga pasien itu bilang, dok jangan operasi dulu, saya mau periksa ke laboratorium. Ini darah benar atau tidak, jangan-jangan darah ayam, misalnya gitu. Heb je iemand gezien die geopereerd worden en zeggen, ik wil eerst onderzoeken of het inderdaad een goede bloed is of niet een bloed van de kip is. Kira-kira dokternya ngomong apa kepada saudara? Zou je dat kunnen denken wat de dokter dat zou zeggen? Bawa pulang saudaramu ini, saudara. Ga naar huis, ga naar huis. Hanya diperlukan percaya. Dat wordt alleen maar geloof vereist. Kita tidak perlu periksa kantong darah itu Wij lagi. hoeven het niet te controleren of dat de juiste bloed is. Biar dokter yang ngurus. Laat de dokter dat Nah, doen. itu ayat 16. Dat is vers 16. Jadi kalau kita menerangkan kepada orang yang anti Tuhan, tidak mau percaya Tuhan, En als we dat moeten uitleggen aan ongelovigen die God niet geloven. ayat ini berkata, aku punya keyakinan yang kokoh tentang Injil Kun je itu. zeggen dat ik een rotsvaste geloof over het evangelie. Sama seperti kantong-kantong darah yang akan dimasukkan ke tubuh kita. Aku percaya ini darah yang benar. Kalau diperiksa dulu oleh dokter-dokter En itu. zoals een patiënt die al heel 100% gelooft dat het een juiste bloed is, moeten wij als gelovigen ook geloven over deze vers. Dat de kracht God die mij heeft behouden. Masalahnya kita ini nggak percaya. Het probleem is, broeders, dat wij niet geloven. Jadi apapun yang dikerjakan oleh Tuhan Yesus Wat ook Jezus heeft gedaan, hanya perlu percaya dari kita. eindelijk is het mogelijk. Is geloof nodig van ons. Sama kalau saudara ke dokter. Het is precies hetzelfde als je naar de dokter gaat. Walaupun saudara belum kenal dokter itu, Hoewel dat je die dokter misschien niet kent. itu pertama kali saudara datang ke dokter Het is itu, voor de eerste keer dat je naar de dokter komt. perlu nggak kita sebelum diperiksa ngomong dulu? Is het nodig dat we eerst met de dokter gaan spreken van... Dokter, boleh nggak saya tanya dokter lulusan mana? Boleh lihat ijazahnya atau tidak? Dokter, mag ik u vragen van welke universiteit u afgestudeerd bent? Mag ik u diploma zien? Kira-kira kalau saudara jadi dokternya ketemu pasien gini diapakan? Als je zoiets tegenkomt als een dokter, wat zou je dan zeggen tegen zo'n patiënt? Dia paling cepat jawab kalau saudara dokternya. Stel je dokter bent. Kalau saya dokternya saya suntik formalin, pasien nggak begitu. Als je een dokter bent, dan ik formaline injecteren. Grapje. Sudah lihat tulisan dokter di depan masih tanya lulusan mana lagi. Ja. Er staat al geschreven, ik ben dokter, mag nog eens zo'n vraag stellen. Hanya perlu percaya, saudara. Je hebt alleen maar geloof nodig. Juga sama kalau saudara ke restoran. Zo precies als je naar een restaurant toe gaat. Mungkin nggak kalau ada orang mau makan ke restoran langsung masuk ke dapurnya, periksa dulu semua pancinya, makanannya ini bersih atau tidak. Als je in een restaurant komt en je gaat naar de keuken en je gaat alles onderzoeken en kijken of alles inderdaad goed is. Coba jawab, perlu tidak begitu? Antwoord, is dat nodig? Kenapa? Kok nggak perlu? Waarom hebben we niet dat niet nodig? Maaf ya, jangan kaget ya saya ngomong. Dat ik dat moet zeggen. Makin laris restoran itu, makin kotor dia. Hoe geweldig die restaurant is, hoe meer mensen daar gaan eten, hoe viezer het restaurant. Betul tidak? Is het toch zo? Lu jawab iya atau tidak? Is het zo? Is het dat? Karena cepat semuanya, cepat semuanya. Zo snel, alles snel moet gebeuren. Itu air tuh campur dulu, saya nggak tahu bagaimana. Allemaal, ja, nog vies is. Lu betul tidak? Coba jawab. Is het zo? Antwoord? Nee. Kenapa kalau kita mau makan kita nggak perlu periksa dapurnya dulu? Waarom hoeven wij niet te onderzoeken in de keuken? Karena kita cuma perlu percaya. Omdat wij erin geloven. Amin. Amin. Untuk hidup kita sehari-hari kita nggak perlu selidiki, nggak perlu periksa lagi, hanya percaya. Voor ons dagelijks leven hoeven wij niet te onderzoeken of het alles klopt. Wat wij nodig hebben is gewoon geloven. Kenapa untuk Tuhan Yesus kita banyak ragu-ragu? Waarom? Als je in zo'n dagelijks leven kunt geloven, waarom voor Jezus hebben wij zoveel dingen te vragen? Saudara lihat bukti. U heeft het bewijs al gezien. Sebut nama siapa saja yang hebat-hebat di dunia ini. U kunt noemen alle bekende, geweldige mensen hier in de wereld. Termasuk tokoh-tokoh agama, pendiri-pendiri agama apa saja. Inclusief alle stichter, kerkvaders die hebben geleefd. Hanya Yesus yang mati tapi bangkit lagi. Alleen Jezus Christus Yang mati dan dia bangkit. die gestorven is en is opgestaan. Semua mereka mati. Iedereen is aan dood gegaan.
tapi tidak pernah bangkit lagi. maar nog nooit is opgestaan. Hanya Yesus. Alleen Jezus. Nah, untuk itu perlu kita hidup dalam kebenaran ini. En daarom, broeders en zusters, is het nodig dat wij in waarheid leven. Itu hanya modal percaya saja. Dat is alleen maar geloof voor nodig. Maka itu Injil itu kekuatan Tuhan yang luar biasa. Evangelie kracht Gods tot behoud. Dan itu yang membuat kita percaya. En dat is het. Dat ons doen geloven. Dan karena Injil itu orang-orang tua Belanda dulu pergi ke seluruh dunia memberitakan Injil itu. En door deze krachtige vers, die beweegt de Nederlanders in die tijd om overal over de hele wereld naartoe te gaan. Mereka pergi jauh. Ze gaan heel ver. Nah, kalau saudara baca sejarah misi tentang mereka, de geschiedenis van de zending, missie lezen. Tiap kali ada orang berangkat ke sending, itu diartikan mereka pasti mati di sana. Er staat altijd geschreven, als iemand zich opgegeven heeft voor een zending, dat betekent dat je daar aan dood zou gaan. Bayangkan, tidak ada berita. Er is geen ander bericht. Berapa bulan baru nyampe? Er is geen bericht. Hoeveel maanden komen ze daar pas aan? Terus berapa bulan lagi surat itu nyampe lagi ke Belanda? En hoeveel maanden heeft het nodig om die brief weer naar Holland aan te komen? Belum tentu juga di jalan aman lautnya. Kalau ada ombak segala macam. Nog niet te spreken over de gevaren onderweg, over de golven en al die dingen die het vertragen. Belum tentu juga penduduk-penduduk asli di pulau-pulau itu menerima orang-orang Belanda Het is ini. ook nog niet zeker dat de inheemse bevolking die zendelingen, missionarissen aannemen. Mengapa mereka berani seperti itu, Hoe saudara? komt het dat ze het lef hebben om naartoe te gaan? Apa yang mendorong para misionaris De itu? drijfkracht in de missionaris om daar naartoe te komen. Karena Injil itu. Door deze evangelie, broeders en zusters. Sehebat itu Injil itu. Zo krachtvol is deze evangelie. Maka itu sedih kalau sekarang kita melihat Belanda seperti ini, saudara. Daarom het maakt mij zo verdrietig als we nu tegen heden ten dagen zien in Nederland. Anak-anak muda, kalian harus bangkit. Jonge mannen, jullie moeten opwekken. Baca sejarah orang-orang tuamu dulu sebagai Lees de misionaris. geschiedenissen van uw voorouders als zendelingen, als missionarissen in die tijd. Mereka nggak bisa pergi, mereka jual hartanya, beri uang.